Киһи көхсүгэр көстө сылдьар кыната суох, кини сытыы кыната өйүн, сүрэҕин инники дьулуһуута. Ити курдук, саха норуотунан суруйааччыта Амма Аччыгыйа эппит кынаттаах тылларынан аан тыл оҥостон туран бүгүҥҥү биэриибин саҕалыыбын. Эһиги толкуйда онньо кый биэриини көрөҕүт студияҕа Олег Колесов үлэлиибин. Өссө төгүл үтүө кэһэнэ. Бүгүн биһиги ааспыт сырыыга оонньообут үс хамаандабыт кыайыы өрөгөйүн билбит түөрт киһиттэн турар хамаандалар кэлэн күөн күрэс былдьаһыахтара бу чиэппэр иннинээҕи оонньуу буолуоҕа. Ол курдук биһиги быйылгы айар дьылы түмүктүүр кэммитигэр толкуйдаа оонньоо кыай биэриигэ кыттыбыт дьоммут кыайыылаахтан бастыҥтан бастыҥнара 100 тыһыынча иһин киирсиэхтэрэ. Оттон бүгүн кэлэр кыттааччылар бары биирдии үктэли оҥороллор. Онон бастакы хамаанданы кытта көрсөбүт. Бастакы хамаанданы көрсөбүт. Бастакы хамаанда бүгүн ааспыт сырыыга биһиэхэ бастакы оонньуубутугар кыайыылаах буолбут. Сайдым хамаанда бүгүн күөн күрэс былдьаһыктара бүгүн хамандыыр Иван Андреев буолар. Өссө төгүл үтүөкэһэнэн. Үтүөкэһэнэн. Аха. Оонньууга бэлэмҥит? Бэлэммит. Үчүгэй, биһиги бастакы ыйытыыны болҕойобут. Бииргэ. Бүгүн биһиэхэ Сунтаар улууһуттан Кирилл Васильев ыйыталаһар, кини ыйытыыта маннык болҕойуҥ. Саас үөн-көйүүр тиллиитэ кымырдаҕастар уһуктан баран маҥнай тугу гыналларый? Бириэмэ барда. Кымырдаҕастар. Кымырдаҕас. Уйаларгар Тааттаҕына Атын уйаларын оҥостоллор. Били уйаларын уопсайын туох диэн ааттыыллар кымырдаҕас тугун кымырдаҕас уйата диибит да уйатын оҥостон бараллар буоллаҕа. Ону саас барыта ууллан ыһыллан ыһыллан толлон кыһын тоҥор саас ириэриитэ киирэр хайаҕастарын э уйаларын мали хайаарылар тоҥмутун ириэрээрилэр хайаҕастары хайыр буолуохтаахтар салгын киирэ оонньоон курдук Оннук буоллаҕа. Оннук курдук буолуон сөп биир вариант өссө. Ыһыктан баран туу гыналлары. Уопсайдан как вид тугуналлары. Биир кымырдаҕас буолбатах, вообще кымырдаҕастар. Бириэмэ бүттэ. Дьэ, ити курдук биир мүнүүтэ иһигэр биһиэхэ Сунтаар улууһуттан Кирилл Васильев ыйыппыт ыйытыытыгар хоруйу Иван ким бириэҕэй? Бу ыйытыыга биһиэхэ Василий биэриэҕэ дии саныыбыт. Пожалуйста, уонна микрофону олох илиигитигэр тута сылдьыҥ. Виктор эмиэ микрофону илиигэр ыл. Эһиги дьүүллэһэргитигэр, кэстэргитигэр эмиэ микрофону олох биһиги көрөөччүлэрбит истиэхтээхтэр. Дьэ, Василий, бу ыйытыыга хоруйбут туох диэн буоларый? Биһиги команда толкуйдуурунан кыһыҥҥы кэмҥэ бу уйаларыттан тоҥ кэм бириэмэтэ буолар, онон саас кинилэр уһуктан бу салгын оонньоон кинилэр бу уйалара ирэригэр диэххэ буоллаҕа дии ирэригэр салгын киирэн бу сылаас салгын киирэн кинилэр бу уйаларын ириэрэллэригэр бу бастакы хайаҕастарын оҥороллор диэн биһи толкуйдуубут. Ол ата хойоҕус хайаҕас оҥороллор диэн. Оттон кымырдаҕастар кыһынын утуйаллар. Тэргэ дылы саамай биир үлэһит үөн-көйүр хамсыыр харамай буолаллар. Уонна эһиги бу ыйытыыга хоруйгут бастакы хайаҕастарын оҥороллор. Онон сылааһы киллэрэллэр диэн. Ол эрээри Кирилл Васильев хоруйа маннык. Бары тахсан саас күҥҥэ сыламнаан сылыйаллар уонна уйаларын сылытталлар. Сылыйар диэри кинилэр хаста да киирэллэр тахсаллар. Кинилэр хайаҕас оҥорботтор, бэлэм хайаҕаһынан киирэн тахсан, сылайан, сылыйан баран сылыталлар. Хомойуох иһин сыыһа. Бэйэлэрин итиилэринэн били Бэйэлэрин итиилэринэн сылытталлар. Этэргэ дылы күҥҥэ тахсан сыламнаан сылыйан бараннар. Дьэ ити курдук биһиги бастакы ыйытыыбытыгар хоруйбутун тобулбатыбыт, аны билигин иккис ыйытыыны болҕойобут. Биһиэхэ Горнай улууһуттан Александра Капитонова. Болҕойуҥ ыйытыым. Кыһын туундараҕан табаһыттар хайысханы быһаарарга тугу гыналларый? Бириэмэ барда. Илин арҕаа соҕуруу хоту дьэни быһаарар. Сэрэйлерин курдук от мас хуох этэргэ дылы үрүҥ туна истиэп. Оннуттан сулустары көрөллөр ол мэһэрийдэхпинэ. Биир вариант сулустары көрүөхтэрин сөп. Били Аторай туман. Кыра мастар баала дии. Хабали тох. Бириэмэтинэн диэбит курдук да. Карликовай диэн. Били мастар хайдах ыталларынан. Холобура тыал кыһын муораттан хайыра буоллар дии. Эли муораттан бу тох хирдеки үрэр буоллар. Мин ханахпар все-таки бастыгы тур онон туох эбээлere хреппиттер яхудургу хос вопростар булуохтар диэн хулустар диэн ханахпар туох хости. Сулуста. Хайысқаны баһарга хулустар туһаналлар этэ. Хөп хулустарын муора хаджа холор баһараллар ди. Хотугу пол навигация диэбит курдук да. Кыһын кыһын Арай туманнаах буолуо. Қауыс қараңа. Кыһын Да, бириэмэ бүттэ. Эти курдук бир мүнүүтэ бериллибите толкуйдуурга бу Горный улууһуттан Александра Капитонова ыйытар. Эһи тундраҕа сылдьыбыккыт. Хоту хайа улууска сылдьыбыккытый? Мин Тополинайга сылдьыбытым. Тополинайга. Эмекантан халгы ыраах баралык. Хантан халгы? Эмекантан дальше. Тополина эмиэттэн ол гынан манна тундра буолбатах, онно хайалаах. Дии минем Тополинайга сылдьыбытым. Онон уонна кинилэр онно бэйэлэрэ хайыттан хайандан дабайаннар көһөллөр. Ыйытыны ким хоруйдууруй? Дагаттан бу ыйытыгаттан самай чугас хоруйу Виктор Викторович толкуйдаабыт дии санаатыбыт. Но бу хоруйу Виктор Викторович биэриэҕэ. Сәбдьэр Виктор. Мин ханырбынан худургу вопрос булаҕанаттан туох оҕустук, простой оҕустук туохтан була. Сулуһунан быһаарыахха хөп була. Хайысха хотугу улуустар чолбонунан иин. Тоҕо дэгэр холобур туох диэтэххэ тус хоту диэтэхпинэ хаддара ханаабар бэйэм билбэтим көстөрө буолу ду хайдах хаар буолу дии. Туох да киһи туох ориентир хуох көрөр быһаарар от мас улаханнык киһигэ быһаарбата буолу диэммин ити хаддар улустар бааллар диэммин. Та ый диэххэ ду улустар. Санны кудус. Сэпэһиги хоруйгутун иһиттибит, оттон биллэн турар кыһын өрүү сулустаах халлаан буолбат. Туман да бар, ордук хоту сиргэ сырыттахха мен хоту сылдьыбыт буоламмын иһин удумаҕалатабын, хайдах туох халлаан турарын. Оттон бу Горнайтан Александра Капитонова ыйытыытыгар хоруйа хайысханы кинилэр хаары хаһан көрөллөр диэн этэр. Хаары хаһан. Хаары хаһан да. Хаары хаһан от хайы диэки сытан сыппытыттан көрөллөр эбит. Үксүн хоту дойдугатты хотуттан тыал кэлэр бадаҕа, ол иһин бу хаары хаһан кинилэр хайысханы баһараллар. Билигин аны үһүс ыйытыыны болҕойобут. Чурапчыттан Иван Алексеев ыйытар. Хайа дойду былааҕа атын былаахтардааҕар быһыыта атыный? Береме барда. Мин билэрбинэн дойду барыта Микрофоҥҥун баһалыста. Так мана мин үөрэнээччим наһаа үчүгэй эппиэттиэтэ. Биир былаахтарын наһаа интэриэһиргиир үөрэнээччим бар. Аны кыбыстыах иһин көрбөтө була диэххэ да. Кыбыстыах иһин бэйэм ол дойду аатын дэлби истим. Катар диэн этэ. Икки бүк муннук. Үс муннук икки хобоммут. Катар буолбатах, тоҕо гынан баран Катар буолбатах. Уйбаан ханаабаккын да. Былааҕа Үс муннук. Үс муннук. Икки үс муннук хобоммут. Аман или Катарду? Катар диэн. Тэнник курдук. Эти арабскай дойдулар. Ага. Арабскай дойдулартан билистэрэ. Катар Катар диэн. күннээх. Маны чопчу петь надо было ди. Толкуйда. Быһыыта диэн олата формата Бары Формата. бары прямоугольный. Бары прямоугольный. Түөрт муннук булахтар ди. 5 секунда қалла. Ол дойду киэни маннык үс муннук. Үс муннук. Икки хобоммут. Ханыгын Катар быһаати. Ага. Бириэмэ. Ол Тойбан Катар диэн. Дьэрэ Иван бу ыйытыыга ким хоруй берерий? Ото бу ыйытыгаттан бары бирге толкуйдаатыбыт онно. Хоруйу мин бэйэм бэйриэм. Биһи ханаабытыгар бу араб омугун биир дойдулар дойдулартан биирдэстэрэ буолуо дии саныыбыт. Катар. Катар курдук дойду. Катар. Катар, ветер. Биир биир хоруй буолта. Очо Катар диэххэ. Катар. Хоруйбут? Чэ Катар диибит. Катар. Хоруйбутун билигин көрүөҕүҥ эрэ экраҥҥа хайдах былаах эбитий бу бар. Бу Непал былааҕа. Хомойуох эмиэ баалы биллибэтэ. Отой даҕаны Юго-Восточную Дьанны билигин өссө биир ыйытыыны болҕойобут. Бүгүн биһиэхэ ыраах Өлөөн улууһуттан Раиса Андреева диэн биһиги көрөөччүбүт маннык ыйытыыны ыытта. Болҕойуҥ. Молоточек, наковальня, тема диэн киһи хайа органыгар баалларый диэн. Өлөөн улууһуттан Раиса Андреева Кулгаах. кэрэхсиир. Досрочный ответ. Билэбит. Сөп, оччоҕуна эһиэхэ мүнүүтэни биэрбэккэ, Ирина олох бэрт эрэллээх Өлөөнтөн Раиса Андреева ыйытыытыгар хоруйу биэрэбин диэтэ. Иван, көҥүллүүгүт? Ити барыта кулгаахха бар маллар диэх. Ити барыта? Кулгаахха. Кулгаахха баллар. Это Ирина бе туох учуталы тигини? История. История учутала. Ага, биология хараха, чүгэдик. Үөрэммиккин дуу, эбэтэ? Ото үчүгэй үөрэммитим гынан баран бастакы вопрос бастакы кестере тайбатыбыт деп все-таки. Сэбэһиги хоруйгут кулгаахха бар. Кулгаахха бар. Бу Раиса Андреева хоруйа, эмиэ кулгаах иһигэр самый сөп. Спасибо большое диэх. Бал эбилиннэ. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук биһиги түөт көрөөччүбүт ыйытыытыгар хоруйдаатыбыт, аны биир ыйытыыга хоруйдурбу хаалла. Уонна биһиги өссө төгүл санатабыт. Кыттыан баҕалаахтары эмиэ ыҥырабыт, ону таһынан көрөөччүлэрбиттэн ыйытыылары эмиэ үөрэ-көтө күүтэбит. Бу курдук биһиги көрөөччүлэрбит ыйытыыларын курдук эһиги эмиэ биэриэххитин сөп, билигин экраҥҥа көрөр WhatsApp нүөмэригэр хайаан даҕаны суруйан ыытаарыҥ. Уонна эһигиттэн көрдөһүүм диэн хаартыскаҕытын, хантан ыытаргытын, ааккытын, суолгутун барытын толору суруйаргытыгар көрдөһөбүн. Итиэннэ бу ыйытыгы хоруйун эмиэ суруйаргыт буолар үчүгэй буолуо этэ диэн эһигиттэн көрдөһүм этэ. Оттон биһиги 100 000 харчы иһин киирсэр хамаандаларбыт бу бүгүн үс хамаанда чиэппэр оонньууга кэллилэр. Бастакы үктэли 100 000-ҕа оҥороллор. Бүгүн хайалара кыайыылаах буолуоҕай. Биһигинин биргэ болуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги толкуйда оонньоо кыай биэриини салгыы ыытабыт. Биһиги түөт көрөөччүбүт ыйытыытыгар хоруйу тобуллубут. Хоруйу биэрдибит, биэригэр эрэ баалыллыбыт. Аны билигин бэһис бүтэһик ыйытыыга хоруйдуубут. Болҕойуҥ, ыйытыы. Мэҥэ Хаҥаластан Семен Алексеев ыйыталаһар. Саха национальнай геройа Манчаары толору аата суола диэн. Бириэмэ барда. Манна аҕатын аатын, араспаанньатын аатын толоро тэрбит ирдэниллэр. Манчаары Баһылай. Егорович. Егорович Тимохлааты дии. Точно. Егорович. Ой, тоқтара. Араспаанньата туох Ярославский музейыгар бүүһүгэр бар дии. Бүүһүгэр онно аллара сурулла сылдьар. Степанов, Стручков, Слободчуков. Слободчуков. Былыргы аат буолар Стручков иҥин буолар. Билиҥҥи аата дии Стручков Степанов. Олор Слободчуков Отчество ким диэбитий? Егорович. Аҕатын аата. Сергей Федорович диэн бадах. О, не кете. Иванович. Федорович. Дьөгүөр инди курдук этэ. Оннук этэ. Бириэмэ Федорович. бүттэ. Егорович. Егорович. Егорович Слободчуков. Дьэ Иван бу ыйытыыга хоруйу ким биэрэрий? Манна биһиги көрөөччүбүт Семен Алексеев толору аата суола диэн суруйбут буллаҕын, ол аата биллэн туруттан аҕатын аата, араспаанньата, бэйэтин аата эмиэ баар буолуохтаах. Биир эмэ сыыһа буллаҕына биһиги тохомойох баалы баппыт диэн эрдэттэн сэрэтэбин. Дьэ Иван, ким хоруйду? Отон биһи толкуйдаан көрдүүттэ бу отон биһи сахабыт норуотун геройа буолар, национальный герой. Кини норуот ырыатыгар киирбит герой, хастаан түөт суруйааччы кини туһунан айымньы суруйбута. Ол эрэн биир да айымньытыгар дьиҥнээх аатын, толору аатын суруйбатахтара эбит диэн толкуйга кэллим. Онтон биһиги бу удумаҕалатан толкуйдаан көрдөхпүтүнэ биир бу араспаанньата Солобоччуков диэн буолуон сөп диэтибит. Оттон аата биллэн турар Баһылай. Уонна аҕатын аата Дьөгүөр Егор Егорович диэн. Мэҥэ Хаҥаластан Семен Алексеев ыйытыытыгар Саха национальнай геройа Манчаары толору аата Слободчуков Василий Егорович диэтигит. Диэтигит эһиги. Хомойуох иһин Эһиги диэтигит. Кини хоруйа Слободчуков Василий Федорович. Иван Федорович Епипет. Федорович тиһатабыт. Жалам. Хомойуох иһин Слободчуков Василий Федорович диэн. Манна эрдэттэн сэрэппитим, эппитим курдук бал эбиллибэт. Ити курдук бастакы командабытыгар махтанабыт. Бүгүн биһиэхэ Сайдам команда кэлэн бастакы оонньууну түмүктээтибит. Онон эһиэхэ махтанан тураммыт иккис команданы көрсөбүт. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит ыытыыларыгар эмиэ хоруйу тобулбут уонна кыайыылаах буолбут Чыпчал хамаанда бүгүн биһиги студиябытыгар эмиэ иккистээн кэллилэр. Чепер өнүгэ киирэллэр. Бу Россия Мин история диэн историческай парка үлэһиттэрэ бүгүн Чыпчал хамаанда биһиги студиябытыгар ыалдьыттылар. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Үлэ-хамнас этэҥҥэ түмүктэннэ. Дьэ уонна эмиэ онньуга бэлэмҥит. Бэлэммит. Үчүгэй. Эһиги онньуга бэлэм буоллаххытына, биһиги үөрэ-көтө ыйытыыларга киирэбит. Дьэрэ микрофон баргытыыр бар. Баргытыыр бар. Иһилэ сүдүк. Сөп. Дьэр бастакы ыйытыыны болҕойуҥ. Сунтар улууһуттан Василий Степанов ыйыталаһар ыйытыыта бугурдыыс хонноох. Табысхан диэн ханнык кыылы аттыылларый? Ыйытыы бэрилиннэ, бириэмэ барда. Аха эригэр олорор биси кыыл ол бохас биллэн турар да табысхан да. Кубах да. Кубаға тылында. Хунтарга. Табысхан де. Ханна стекни? Табысхан. Кабарга дем болбатах та. Табысхан. Табысхан. Жебер истибизин. Кабарга. Неңе қандай? Неңе қаңаласы табысхан дегенде куба. Табысхан деп айтыр ғой так. Илиңер деген. А так тоққа бар бұл интертун сыгама бу. Табысхан. Табысхан тын хөбүлөһүн то. Эпиттибитте. Бэлэмҥит? Дьэрэ мүнүүтэ аҥара эрэ толкуйдааһын буолла. 30 секунда иһигэр хоруйу тобуллабыт диэтилэр. Хамандыыр Айтал Яковлев. Дьэрэ Айтал, ким хоруйдуруй? Биһи команда утатыттан Михаил Борисович эппиттиҕэ. Дьэрэ Михаил Борисович болҕойбут. Табысхан диэн. Диэн кобах буолар. Туох? Кобах. Кобах. Табысхан диэн кобах дир буоллаххытына Василий Степанов хоруйа эмиэ кобах. Самый сөп. Есть. Табысхан, табысхан, табысхан. Биир балл эбилиннэ. Эн кайдыйдыгын Михаил? Михаил хеги кобаға ким диэн атыыты? Кобах. Кобах. Эне гынан хантан иһиттим диэн атын. Эйдәбәппин так ағам эппит табахлаах. Табысхан диэн эстим билсин. Чэ, билигин биһиги иккис ыйытыыны болҕойобут. Таатта улуһуттан Вера Гоннюрова ыйытар. Кымыһы кутар воронка былыргы аата. Бириэмэ барда. Этнографтар биһиги билэр этибит да? Каттан баран кетти. Воронка не боллаха били Симир Симир тугар угалдар ди. Туох диэн Биһиги билигин кэллигэлэр бит көрөллөр олох. Туохтарын Кымыр. Нет, ту хабарга деп этим. Ох. Симир денер. Онтон Симир ихите, онтон ол төрдүгөр олордулар. Ол орулла же Симир. Симир дилордулар. Мас барон тугалар. Фу, кимир не тенете. Дими хим музей күнөр көрөбүт. Мында жахытар музей археология этнография бар. Хамырга не? Так, почему себе? Вот блин, телефон бар бит олар. Где тох пара олда, да? Звонок другу. Азере. Та тихо ту. Көлөй болбатах та. Көлөй болбатах. 5 секунда. Көлөй. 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 Дьэ. Бириэмэм бүттэ. Ити курдук биһиги Вера Гонюрова диэн Тааттаттан көрөөччүбүт ыйытыытыгар кымыһы кутар воронка былыргы аата диэн. Ким хоруйдура ыйтал? Так, Лена Петигде. Отон биһи ханаабытыгар Көнкөлөй диэн ааттаах. Көнкөлөй, көнкөлөй. Көнкөлөй. Эһиги хоруйгутун иһиттибит. Кымыһы кутар воронка былыргы аата Көнкөлөй диэн. Самай самай. Биир балл эмиэ билиннэ. Можно уже как бы. Дьаны билигин өссө икки көрөөччүбүт ыйытыытыгар хоруйдаатыбыт, аны үс көрөөччү ыйытыытыгар киирэбит. Ааспыт сырыга оттон көрөөччү ыйытыытыгар хомойуох иһин биир да баалы ылбатахпыт. Бу ырыга хара маҥнайгыттан икки баалы суруннубут. Олус үчүгэй. Аны билигин үһүс ыйытыыны болҕойобут. Биһиэхэ хантан ыыппытын уонна хаарыскатын суруйбатах, ыыппатах Римма Захарова диэн ааттаах көрөөччүбүт ыйытар. Саха сиригэр баар государственность историятын кэпсиир музейдар хайа улуустарга бааллар диэн. Маны барытын сөпкө хоруйдатахпына биирдэ баалы биллэр. Бириэмэ барбыта. Да, краеведческий гибек государственность историятын Кэпсиир музейдар. Нам точно бар. Намга точно Чөркөххө, Үөһээ Бүлүүгэ Харбалаахха бар. Үс болду. Унтардарга Ньурбаларга Хунтарга Хух болар. Хунтарга краеведческий бар. Ота хас болду? Нам болду. Нам нам Татта, тохто нам Татта, Үөһээ Бүлүү. Хаҥалас киибэт. Хаҥаласка Хаҥаластар туппуттара өттө. Музей бар. Ол краеведческий музей, это государственный музей. Музей именно музей диэн отделение болбатах. Бар это. Аммаң дике хокта. Дьокуускай булдулар. Тохто Дьокуускай нам Үөһээ Бүлүү Татта Чөркөх. Мэҥэҕэ хуох. Усаданга Усалданга хуох. Усаданга хуох. Хотулус хотулустарга Бүлүүлэргэ Уус Маайаҕа хуох. Оту Үөһээ Бүлүү. Бүлүүгэ хуох Бүлүүгэ. Хас болду түөрт болду да? Түөрт болду. Ото Россия моя история. Точно, да? Кидердим манна түөрт болду. 5 секунда. Не количество, то есть Кэпсиир музейдер. Бириэмэ бүттэ. Түөрт да. Түөрт бар. Хоруйу истиэхиннинэ эмиэрдэттэн сэрэтэбин манна барытын эрэ сөп кэттэххитинэ. А, барытын аттыбыт да? Барытын аттыбыт, онтон биир эмит тиийбэтэҕинэ, эбэтэр биир эмит сыһааттан хомойуох иһин баал биллибэт. Онтон онно биир туох аттарын толору этэр буллахына. Ким хоруйдууруй? Улуустары. Чэйин бэйэм эппиттим. Улуустары. Улуустары эппиттим да. Улуустарынан биһи музейдар атталарын толору эппит, одьохана аттары бүгүн федеральный болар, хасын республиканский болар. Оны боланы билигин биһи ханна барын эппиттибит, государственный сыһыаннаах музейдер. Именно. Музей музей бытынан туох болбатах, туора хоско, туора экспозиция болбара. Чөркөхкө, Татта, Хаҥалас, Дьокуускай, Үөһээ Бүлүү. Нам. Ол ата хас устука диэн ахтын? Бес. Бес тен ахтыбыт да. Бес тен аттын. Доктор Улуустар диэн батата. Улуустар диэтилэр. Дьокуускай микирин булар. Дьокуускай тон Городской округ, город Якутск диэн. Өссө төгүл санатабын манна бир эмис сыһа буллагына балы биллибеттен. Дьэ эһиги эттигит Түт булта. бес улуһаттаатыгыт. Дьокуускай Дьокуускай хаспат бит. улус болбатах. Хаҥаласка Улус симбат. Дьэ айтал бириэмэбит бириэмэбит бүппүтэ. Эһиги хоруйгутун иһиттибит манна Дьокуускайга уонна Хаҥаласка диэн хомойуох иһин сыыһа. Татты Үөһээ Бүлүү туох. Государственность историятын кэпсиир музейдер биллэн турар үс эрэ бар. Бу Нам улууһугар Хатырыкка Максим Кирович Аммосов атын сүгэр, Таатта улууһун Чөркөөҕөр Былатан Алексеевич Ойуунускай атын сүгэр, онтон Үөһээ Бүлүү Харбалааҕар Исидор Никифорович Барахов атын сүгэр. Үс Хаҥаласка туох аты отдел Хаҥаласка бар музейдар Гаврил Васильевич Ксенофонтов атынан кыраайы үөрэтэр музей бар, уонна Михаил Ефимович Николаев музейа диэн бар. Хомойуох иһин манна эмиэ баал эбиллибэт, билигин биһиги төрдүс ыйытыыны болҕойор. Бүтэһик вопрос. Бу Чурапчы улууһун Хатылы төрдүс кылааһыгар үөрэнэр Максим Кривошапкин ыйытар. Саха сиригэр ханнык улуустан стегозавр уҥуоҕун булбуттарай диэн. Бириэмэ барда. Хаҥалас улуу. Ханнык улуустан стегозавр уҥуоҕун булбуттарай? Стегозавр. Отже, туох кинигэ бар этэ же Саха сирин динозаврдары диэн. Ага. Стегозавр именно точно. Улус? Ханнык улус болса били? Унтар. Да? Сунтар да. Болу. Я. Хана мин музей мамонта хыртахпына кимеринге капсабида. Унтартан Бүлүүҥэртэн булбуттар этэ. Унтар была. Аха, мен эми Да унтар дикинин да, экспедиция жүтүн бутан, унтар биха бар туора динозавр. Ол гына борон ол динозавр стегозавр это ду или ол тухах. Ол биир динозавр булуптар булу. Биха бир бар ду или бак динозавр дафтын. Хаҥалас диир буллакка онно в основном эти трилобиттары булалар. Бу хайын таха. Бу хайын жупутар эппиттер да? Бир хоруйус дебит. Айтал ким хоруйдуруй? Чэ, командир быһыытынан эмиэ эппиэтинэһи бэйэбэр ылынабын. Хайа улууска булбуттара диэн ыйытар. Да, хайа улууска? Хунтар диэбит. Сунтар диигит. Биһиги хоруйу иһиттибит. Кылгас реклама кэнниттэн сөбүн сыһатын билиэхпит. Биһинин биргэ болуҥ. Күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, эһигиттэн ыйытыыларгытын биһиги кэтэһэбит. Билигин көстөр экраҥҥа нүөмэргитигэр нүөмэргэ хайаан даҕаны ыытыҥ, WhatsApp быһыытынан эһиги ыйытыыларгытын ыыттаххытына биһиги бу курдук эмиэ кыттааччыларбытыттан ыйыталаһыахпыт, хоруйдарын истиэхпит. Оттон бүгүн биһиэхэ бу Чурапчы улууһун Хатылы орто оскуолатын төрдүс кылааһыгар үөрэнэр Максим Кривошапкин ыйытыытыгар Чыпчал хамаанда хоруйу биэрдэ. Саха сиригэр ханнык улуустан стегозавр уҥуоҕун булбуттара диэн, кинилэр хоруйдара Сунтаар диэн. Бу динозаврдар олохторун интэриэһиргээн үөрэтэр Максим ыйытыытыгар хоруйа Сунтаар улууһун Тээт үрэҕиттэн. Саамай сөп. Оксей Чевиче. Бал эбилиннэ. Сунтар улууһун Тээти үрэҕиттэн бу Хоро нэһилиэгин таһыгар бар үрэххэ өссө 1960 сылтан саҕалаан динозаврдар уҥуохтарын булуу саҕаламмыт эбит. 2 сылаахха утуйугар экологическай палеонтологическай экспедиция тэриллибитэ. Онтон онно Хоро орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ кыттыбыттара уонна манна араас бу кыыллары булбуттара. Ол курдук аллазавр, дромеозавр, төрт атахтаах отунан аһылыктаах стегозавр, кыра терапот уҥуохтарын, хампазавр тоҥноҕоһун уҥуоҕун, ону таһынан элбэх кыра да улахан да динозаврдар уҥуохтарын булбуттар эбит. Дьэ курдук биһиги ыйытыыны сөпкө хоруйдаатыбыт. Сунтаар улууһугар диэн. Билиҥҥитэ эһиги үс баллаах олороҕут, аны билигин биир балл. Ыларгыт халла ду ылбаппыт. Биир бүтэһик ыйытыы. Болҕойуҥ, ыйытыы маннык. Үөһээ Бүлүү улууһуттан Миитэрэй Баппаҕай ыйытар. Тоҕо бэс тиит ситтэҕинэ лаглайарый, оттон харыйа тыыннааҕын тухары чыпчаллааҕый? Время барда. Той лаглагарый диэн маннык төкүнүк булар бэс. Онтон харыйаҥ маннык булар диэн куруутун. Наар туктаах, чыпчаллаах булар. Так, бэһиҥ буллаҕына кумахтаах иргэ ыраах сиргэ үүнэр да. Ону таххан спокойно маннык ханыр тохтуруулу да. Таххан буллаҕына харыйаҥ буллаҕына. Бэс нята ари хылаас сиргэ тойтыгын ити аймактар туох тиет. Циквоя ин улахан мастар. Харыйа сиктээх сиргэ Маһы бартын хам баттаан үөһэ тахтыр. Ону күҥҥэ күҥҥэ тахсаатыр. Может, қар все-таки. Қар Бэс Харыйа тыыннааҕын тухары чыпчааллааҕы диэн өҥүгэр диэн буолбатаҕа. Өҥө диэн буолбатаҕа. Көрүҥүтү туох ветки. Лабаалара. Лабаалара маннык. Хуох хуох. 5 секунда қалла. Эппети тоқы болар. Сиктәк сирге. Ким эппети? Ярайтал. Хоруй бөҕөтүн ырытан сымайдан көрдүбүт. Аны билигин ким биэрэй? Теме вопрос кытаанах болду быһылаах. Бүгүн командир быһынан бэйэм эппиттиҕим. Томанна биһи Василий олох аңырдыбатык быһылаах бүгүн. Кими биологтар манна хуохтар, ну туохтete логиканан холбатаххына. Олу бэс үүнэн таххар, бэс киэҥ ыраас сиргэ үүнэр. Билин билепикил хайдах бар мандык лаглайан таххар киэҥ улан улахан. Онтон харыйаҥ буллаҕына биллэрин курдук хараҥа сииктээх ыркы иһиргэ таххан били үөһэ үүнэн таххарар курутун билепикил олох быдьаһар быһыытынан кыраас сиргэ үүнэр диэн да ыркы иһиргэ үүнэр буолан ыркый мас быһыгар үүнэр буолан ол оннук барытын быһан таххар диэххэ да. Ол аата кини тугуттан тутулуктааҕый? Сириттэн. Сириттэн тутул. Бэс уонна харыйа ханна үүнэр сириттэн. Бэһиҥ туох барба. Киэҥ, ну, киэҥник үүнэр. Ыраас сиргэ. Оттон харыйаҥ сииктээх хараҥа сиргэ үүнэр, өлүһүн барытын туохтан этэй быһан охсуһан туран үүнэн таххыннады. Миитэрэй Баппаҕай Миитэрэй Баппаҕай диэн кырдьык сир түннүгэн аҕам киһи, кини бу биһиги эрэллээх көрөөччүбүт, этэргэ дылы биһигини оттон эмиэ хайдах саҥарабытын эрэбитин кини үөрэтэ көтө сылдьар киһи. Бу ыйытыыта ыйытыытыгар иһиги сиртэн тутулуктаах диэтигит, үүнэр сириттэн. Кини хоруйа бэс тиит үүнэн тохтуур, оттон харыйа тыыннааҕын тухары улаата турар диэн. Кини ханнык эрэ кэмҥэ кэлэн бүтэн хаалар, улааппат салгыы. Оттон харыйа тыыннааҕын тухары улаатар. Ол иһин кини уһаан баран иһэр. Ити курдук хоруйбутугар билигин биһиги эмиэ хоруйбут баал суох, ол гынан баран эһиги бу ааспыт сиргэ холоотоххо олох үчүгэйдик бу түһүмэҕи түмүктээтигит. Үс бааллаах буоллугут, онон эһиэхэ махтал. Билигин биһиги иккис хамаанданы кытары аныгыс кэлэр түһүмэххэ көрсүөхпүт диибит. Аны студияҕа үһүс тэтим хамаанданы көрсөбүт. Тэтим хамаанда ааспыт сырыга биһиэхэ Хатас орто оскуолатын учууталлара буолан кэлэн оонньообуттара. Хомойуох иһин оттон бүгүн ыалдьан хааланнар икки киһи солбуһуктаах буолан биэрдилэр. Онон биһиги то хамандыырбыт бар Надежда Маркова. Үтүө киһэнэн. Үтүө киһэнэн. Дьэ бүгүн эмиэ уруок бөҕөтүн биэрэн кэллэххит буолуо. Күҥҥүт этэҥҥэ түмүктэннэ. Этэҥҥэ. Дьэ үчүгэй. Оттон эһиги үлэҕит быһыытынан учууталлар биллэн турар эмиэ этэргэ элбэхтик олортон ыйытаҕыт, оҕолор билиилэрин тургутан көрөҕүт. Оттон бүгүн биһиги студиябытыгар эһиги бэйэҕит оҕолор оруолларыгар этэргэ дылы ыйытыыга хоруйдуур үөрэнээччилэр курдук буолан биэриэххитин сөп. Онон дьэ билигин эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт уонна бу көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар сөптөөх хоруйдары тобулуохпут диэн биһиги эрэнэбит. Бэлэмҥит? Бастакы ыйытыыны болҕойобут. Бу курдук биһиэхэ ыйытыыны Дьокуускай куораттан Нюргиана Хаптасова ыйытар. Испанияҕа армада диэн тугу ааттыылларый? Бириэмэ барда. Туох батахта? Тут тут. Хо били дьон Хуох олатын хэ. Били холобура аҕа хоҕус киһи арый кыра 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 били туох диэххэ социальный туох диэх курдук да армада диэн. Мин билэрбинэн дьон хэ армада диэн дьоннор гынаман классификация людей почему-то тугунан эрэ. По статусам да. Ким дьадаҥы баай эҥ да. Да, кыраттан улаатар. Эбэтэр били туохтарынан буолуо били туох диилэрим били князь княгиня диир курдук. Салайар туохта? Ох, салайар билбэт. Точно билбэт. Нургиана? Ну, а то мен фирма туох диэн армада диэн истибиккин. Армада диэн? Хобу диэн өйдүр ох. Ох, туора билет фирмаларын атылар бу. Армада, фирмаларын атылар. Армада диэн. Туох диэн эппиттиибити хайатыгар? Bir секунда. Ким эппиттири? Время бүттэ. Дьэ, Надежда, бу ырыга командир оттон эн ааспыт сырыга мен командир оттон энэтиң онон билигин ким хоройдур? Билигин булана ары билбе этин эми херейин көрөн этебисеп, бэйэм хоруйдуоҕум. Дьэрэ? Биһи ханаабытыр армада диэн бырааһынньык да диэтиби күрэхтэһии да диэтиби биһи ханаабытыр дьон обществоҕа туга дии санаатым. Туруга таһыма. Армада диэн уопсайынан дьон уопсай аата дии санаатым. Ону билиэ. Кирилиэсту диэ. Ол эбэтэр оттон оҕо саастаах киһи эдэр киһи диэн дуу эбэтэр дьадыҥы бай диэн. Авторитетин улаатардан. Аха, дьадыҥы бай өттүнэн дии санаатыбыт. Били арый туохтар. Дьэ, Надежда эһиги ыйытыыга хоруйгутун өйдөөтүбүт. Ол гынан баран бу Дьокуускайтан ыйыппыт Ньургаяны хоруйан олох атын. Бу военнай техникалар ааттыыллар. Танка, самолет, хараабыл. Военнай техникалары армада диэн аттыыллар. Э, армада диэн били журналга били онньуур деталларын атылыылар баттона армада диэн суруктаах. Дьэрдэттэн толкуйдаабаккаҕын баара да. Чэ буоллун. Биир балтан хомуйа кыйматтыбыт, аны билигин биһиэхэ өттөн түөт көрөөччүбүт хааллан кэлэр ыйытыыны болҕойобут. Дьокуускай куораттан Константин Иванов. Арыйдоһун үчүгэйдик ааҕыҥ. Бу металл урут кыһыл көмүстээҕэр сыаналанар уонна киниттэн киэргэллэри, симэхтэри кытары оҥороллор этэ. Англия олохтоохторо Дмитрий Иванович Менделеевка өйдөбүнньүк бэлэх быһыытынан ыйааһын бэлэхтээбиттэрэ. Ыйааһын биир чааскыта бу металлтан оҥоһуллубут этэ. Бу ханнык металлый? Бириэмэ барда. Кыһыл көмүстээҕэр. Ханнык металлары билэбит? Үрүҥ көмүһү билэбит. Алюминий. Тимир. Медь. Онно. Сыаналаах. Урут. Тоҕо сыаналааҕый? Микрофон. Алтан да. Алтан диэн Медь, ага. Медь. Тоҕо кини хыналаах буолуохтаах кини хостунара оҥоһуллара ыарахан буолуохтаах буолаа дии. Көмүс быдан ду или ыарахан ду или медь ду? Ону урут хайдах этэй, хайдах булаллар дии чоҕону ону. Ол уже алтан. Онна, ага. Константин Иванов. Таблица Менделеева ол туох медь бар. Дмитрий Иванович Менделеевка дөмүнүк бэлэх быһытынан ыйаамыр. Золото ме бар тахтаҕын ме. Таня күттен көрөн. Үрүҥ диһаны гытта. Үрүҥ көмүстэ. Үрүҥ да көмүс булун хаппаарай ди. Кыһалара көмүстээҕэр хыналар. Время бүттэ. Таня бүттүн. Дьар кыһыл көмүстээҕэр күндү буола сылдьыбыт. Бу Яһын бир часка тими металл, бу металл туһунан ыйытыыга. Дәрәкин хоройдуруй Надежда? На эппитигер Татьяна хоройда хоройдуга. Дәрә Татьяна истебит. Биһиттен толкуйдааһыммытынан былыргы олохтоохтор үксүн үрүҥ көмүһүнэн тутталлар этэ диэн санааҕа кэллибит, оны үрүҥ көмүс буолла дии санаатыбыт. Татьяна бэйэн хайы предмет учуталааны? Математика учуталым. Математика учуталара. Үрүҥ көмүстен хоройдуур буоллаххытына, бу Дьокуускайтан ыйыппыт Нюргена Хаптасова хоруй Константин Иванов хоруйугар эһигим эмиэ бал ылбаккыт. Сөптөөх хоруй алюминий. Алюминий. Эһиги бастаан эмиэ кэстергитер алюминий ахтан аспыккыт, олгынан баран алюминий диэни тоҕор албатыгыт, үрүҥ көмүһү диэн бардыгыт. Аны билигин үһүс ыйытыыга кирэбит. Болҕойуҥ ыйытыы. Аммалуһуттан Марфа Жиркова ыйтар. Дьирим, бото, дэпсэ, бүргэ, холун. Бу барыта туохха сыһыннахтырыллар? Бүргэ диэн муска ген сыһыннахтар. Э, бүргэ диэн билим маннык дэһэннер. Тириини ген уллараңын. Ой, ол бүргэс. Холун. Дьирим диэни бөттө бото. Дэпсэ, бүргэ, холун. Бүргэ диэн эти бүргэһэ ханаатым мен сразу. Нүгяна истинер киһи билерин була. Ат ат бил туохтара булбута ыңырыгар илилер. Холун инден холун кетеллер туар диэн. Холуну холуңа холугар кетер диэн. Ол диэнтэн тахсыбытта. Били туохтан булари ат кергелин. Ат ат аты минерге туханаллар. Бото депсе. Теребиллерде. Депсе диэн. Тереллер, тереллер. Или ол аты сырғаны. Истенерке бит билет бит була. Хен канан истен ахары тибитти. Холун инден туар ханна истебит баайы. Мен эме холун жаханнар истебити. Эбетер туох болун сөптас. Жебреме бүттен. Яна Надежда ким хоройдуруй? Вопрос бутыр Ханюргяна аппеттиха. Ханюргяна. Табия анаабытыгар туох булыр оттон эти териллер диэххэ хылгы хылгыны Минерге. таганнарар. Минер. Минерге. Отон териле биликетерделлер ди булыр таганнар. Акка сылгы сыгынак терилер бит. Эһиге хоргутун хиттибит, биһиги күндү көрөчүлөр бит бу хорую сөбүн сыйхатын кылгас реклама кенеттен билиэх бит. Онон биһигинин бирги болун кары сирге халбарыма. Өсө төгүлү төкөһөнөн биһиги беребитен салгыбыт мам аммалуһуттан Марфа Жиркова ден биһиги көрөчүбүт ыйытыытыгар жерим бото депсе бүрге колун ден ыйытыыларга бу туха сыһыннахтырили ден ыйытыыга. Биһиги тетим хамандабыт хоруя акка сыһыннах ден болла. Аттыриле детилер самай сөп. Бир балыжа ыллыбыт бу барта аттыриледен. Бүргес тенеге санылыр буккут, бүргеден бу. Бүргес болбадақ. Билген аны бир балы суруму жамбыгытынан төрдүс ыйтыган болғойобут. Марина Степанова итар Жокуска кораттан қая кыл төрт тобуктагы. Береме барда. Төрт тобук. Төрт тобуктак бу төрт тактак. Кеми төрт тактак. Ди? Ох, именно бир атаға төрт тобуктагы болду. Суставта. Бир атаға төрт тобуктагы. Хажа. Ох, оттон кыл барда төрт тобуктагы ничего. Төрт атактактар бутта. Аме били тоқты вопрос болды. Кая кыл төрт тобук. Эбетер үчүн Именно тобук маннык тоңолок ен. Болмакка ди. Кая кыл. Түөрт тобуктаах. Кэннитин эрагын. Түөрт атахтаах кыыл ото түөрт тобуктаах булла. Маны гынан көрдө. Отон Дигинен анна коттон. Он хал кыл кире алар дем. Логический тилlik Кыыл аата да манна. Табери токуйдохайн примерно. Или Токуйтатан. Кобак кыз. Тутага де. Очоғыны кини исключается да. Бириэмэ бүттэ. Дәрі, ким коридоры? Надежда? Биһиги улана тобук диэн атахха бар булаа ди. Дигэн аны токуйдан көрдөха кы элбэх пай кыл түөтэ тахтаах тин токуйдаатыбыт. Онна биир эпиэкке хатан кэлбэккэ олоробут билиҥ эҥэл. Оны А, билигин дьэрэ хэрэйэн хоруйбут көрүнэ билигин. тиэхпит аха. Тибити эһэ диибитта. Хоруйбут? Таяқ. Таяқ. Эһэ ду таяқ тыжама таяқ тетилер. Хомойы хehen сыхан. Марина Степанова ититигер төрт тобуктаах слон андыйдуга соғотох. Слон эрэ. Слон. Оннағалар барта икки тобуктаахтар. Э, дуа. Билген аны битехик ыйтыга киребит. Битехик ыйтыгыны бихехан намулуһуттан народ эмчите Люция Эверстован ыйтар. Болғойун. Сылгы нуктан төбөтүн қарғы аннян отуяр боллағына қайдақ күн жыл болар иден. Ыйтар, хоргыга биреме барта. Бары халгалаах кей билериң булу. Сылгы нуктан төбөтүн каргы анньыр. Тыллах болоттон. Е? Мунун кистире болу да. Тыллах болор. Тамай тоңор сирен кистире болу да каргы. Эбил манык туох. Тибилэх. Аха, бил манык улахан кар туох тен атылары. Күн жыл бурдуларыңнан неңнер далата. Кыча кар түһәргенна. Кар. Тыллах кар түһәргенна. Кайтак күн жыл Отонна көрө була. Үшүйгө тоҕо сахан туруйда кини. Кини онна төннөттөн били булып бит. Үшүйгө турун эрэ туярда. Куттанар төннөттөн. Э хох на бар. Карастанар тугада. Эме даганы утуян Сылас була кини просто турачылар те. Бар тыллах эң болан сахара болот. Төбөтүн карга аннан утуяр. Төбөтүн каргы утуяр. Боллааны кайтак күн жыл бола. Тын диктен көрө. Сылкы туран эрэ утуяр. 10 секунда. Ким эппеттери бары петтиң. Тыллах кар де. Тыл хар түһәригиннаана тымныярыгыннаана уонна Биреме. Борту боларыгыннаана. Билгелир. Жара Надежда. Ким коридоры? Варя хоридога. Жара Варя, сылгылахан детлер да Варя. Сылгым хох. Туга тылабыкыны. Сок сылгым сок. Жара хоруйбут. Би ханаабыт эме манык туох вопрос э пепит со хоруйбут эме манык таябыт эме сэрэн тыалла кар түһәргеннаганы ди. Тымныярыгыннаана. Эһиги хоруйгутун эхиттибит Люция Эверстова намтан ыйыппыт ыйытыытыгар қар түһэригэр диэн. Самай сөп. Бир балл. Эти көрді биһиги манан ахиха мақтанабыт, бастакы команда, үһүс команда, тетим команда эме биһиги онньуну түмүктээтлер. Кытайсылар бу кабахасы бары студияга кириэҕиҥ, аны Эбин билигин аларым. командирдары кытары онньуохпут биһиги кэлэр түһүмэхпит дьэ быһарылаах буолуоҕа. Хайа команда бу чепер онньуну кыайан биэтэ гинина онньуга тахсыаҕай. Уонна сүс тыһынча иһин күрэххэ хайалары кириэҕэй. Баһастыны кеннүтер турубут. Билиңи тургунан элбэх баллах Айтал командаты боллан, онон Айтал бастан эн хоридугун чепча команда дейін. Онтон эн тетимнер хоридухут, онтон Ваня командан үһүс үһүстә хорид, үһүскә хоридуга. Дәрә билигин бир минут битин кетебит. Айтал белемгин Белеммин. Биреме барда. Тайтырыла кыз кохонда кылгас фольклор жанра. Табырын. Сөп бир бут төһөнү. 16. Сөп олонкого өз дуйдун тутан турар ан дуйдумаха. Ал Аллукмас. Сөп лых ден тыл синонима. Лых, лых синонима. Билеппин. Сылгы танарата. Жөгөй. Сөп саха бастыгы поэтессата. Билеппин. Көксүттен тейнә көнөр көн оҕолоро ден кимнәгый. Хахала. Орто дойду. Сөп. Сөп олоҕу боло турар курдук диалогтарынан көрдөр айыбны көрүңэ. Поэма. Сыйхан бу хатыр уһуктаах өргөстәк сибиргеле. Батас. Сыйхан Нирбачан убайын ата. Билеппин. Түрген этинен ағалар саха тылынан уусуран айымнита. Чабырга. Сөп өксөкү ден тугуй. Көтер. Улахан кыл. Сөп холумтан ден тугуй. Ан туга. Сыйхан же керген таптал ого төрүүтүн таңыр төрүүрүн таңырата. Айыгыт. Сөп чабычак ден тугуй. Ас. Сыйхан бир көз ден төһөнүй. 10 километр. Сөп. Уот иччитин ата. Время бүттэ. Дьайчы курдук коридорбыттан көрүөххэ. Тайтаралаах ис хоһоонноох кылгас фольклор жанры таабыры. Олоҕу буола турар курдук диалогтарынан көрдөрөн поэма буолбатах драма. Бухатыр уһуктаах сибикилэ Батыя. Ньурбачаан убайын аата Өрүкөчөй диэн уонна Холумтан диэн аан модьоҕото буолбатах, көмүлүөк иннинээҕитэ Холумтан эн модьоҕону этэ баһалаах. Чабычах диэн ас буолбатах, кини иһит, уонна уот иччитэ Хатан Темирия. Сөп дьэ билигин Надеждаттан Надежда кирэбит, Надежда Бырынгин. Бэлэммин. Барда. Драма мастера диэн ханнык суруйааччыны этэллэрий? Драматург. Кимий? Суруйааччы дальше. Салгы. Түөлбэ тыла диэн научнайдык туох дэнэрий? Түөлбэ тыла совет. Сыыһа. Туналҕана ньурдаах кыыс аата. Кыс Ньургун. Сыыһа. Хара тыа иччитэ. Байанай. Сөп. Улуу Ильмен баллада имне авторы кимий? Чы сыһа алхасдаш. Бардыбыт та хотуура таптайырга туттуллар тэрил. О, молотох буолбатах дальше. Сыыһа. Суорун омоллон бэйэтин эмтиэккэ кэпсээнигэр луохтуур диэн кимий? Эмчит. Сөп. Киһи кулгааҕын сымнаҕас чааһа. Туга диэн буолар ити? Сахалыы. Эминьэҕэ. Сөп. Биир киһи тыйаатыра диэн ханнык тылынан уус-уран айымньыны ааттыыларый? Монолог. Соҕотох киһи толорор. Даҕанчы диэн ханнык айымньы персонаһай? О, дальше. Олоҥхо баар обраһа айарга тирэх буолбут киһи. Прообраз. Прообраз. Сыыһа олоҥхо буолан баран туга суох сатамматый? Бухатыыра. Туга? Бухатыыра. Ырыата, үҥкүүтэ. Сыыһа. Дьэ билигин сыыһаларбытыгар эмиэ барыахха сөптөргүн аттатылаабаппын. Ол курдук драма мастера диэн алампаны ааттыыллар. Театр сирэдисиэнин үлэлээбитэ. Түөлбэ тыл диэн научнайдык диалектология диэн тулуҥаннаах ньурдаах Туйаарыма Куо Улуу Ильмен балаанданы Сергей Степанович Васильев Боргонскай хуруйбута, хотууру таптайарга туттулар тэрил молоток төтүйэ да буолбатах кыстык. Биир киһи тыйаатыра диэн ханнык уус-уран айымньынан аттылары диэҥҥэ олоҥхо. Соҕотох олорон этэр киһи. Сөп, Даҕанча диэн тулаайах хоҕоҕо бар, Далан айымньытыгар олоххо бар обраһа ярга тирэх буолбут киһи прототип. Олоҥхо буолан баран омуна суох буолбат. Образ уонна прототип синонимнар. Прототип. Мин санаабар. Биллэн турар, обраһы киһи айар булаа диэттэн прототип диэн киһи бар. Бар киһи. Сэржаны билигин Иван эйиэхэ киирэбит. Да хороҕор муостаах диэн тугуй? Сөп. Өрөгөйдөөх уруйдуур айхаллыыр анабыл хоһоон. Ода. Сөп. Кус миинин ханнык ыйгам сайыбытый? Ыам ыйа. Сөп. Саха дьиэтэ. Балаҕан. Сөп. Аҕаҥ бииргэ төрөөбүт убайа. Таай. Сыыһа. Ыһыахха дьон төбүрүөннэн олорор сирэ. Түһүлгэ. Сөп. Саха ураты ырыата. Дэгэрэ. Сыыһан Сесе Варламова аҕатын алааһа. Халгы. Омук тыына туохха? Тылга. Сөп. Гаврил Спиридонович Угаров ордук ханнык жанрга суруйарый? Кэпсээн. Сыыһа история сүрүн тыла. Халгы. От-мас иччилэрэ. Сөп. Ойуунускай суруйан хаалларбыт олоҥхото. Ньургун Боотур. Сөп. Сэтинни туох ыйай? Хотой Сыыһа. Саха бастакы алпаабытын ким оҥорбутай? Новгородов. Сөп. Сафрон Данилов сүрэхтэбирин тухары жанра? Роман. Сөп. Өлүөхүмэ улууһа ким диэн аттаах үрэх аатынан ааттаммытай? Олоохуна. Сөп. Бириэмэ бүттэ. Дьэрэ, аны билигин сыыһаларбытыгар киирдэххэ, аҕаҥ бииргэ төрөөбүт убайа таай буолбатах, абаҕа. Ийэҥ өттүттэн буллаҕына таай буолар. Саха ураты ырыата тойук, Анастасия Варламова аҕатын алааһа Лэбийэ, Лэбийэ күөл үрдүгэр диэтин аҕам алааһа ырыаланар. Остуоруйа сүрүн тыла үһү диэн буллаҕа диэн. Туох барыта үһүттэн. Гаврил Спиридонович Угаров фантаст суруйааччы. Фантастикаҕа баһарга сигин диэн фантаст. А, жанрын де. Жанра, аха. Жанрга диэн чопчулаабытым дип. Ойунуска сүрэн халырбыт олоҥхо дьулурун Үргүн Боотур диэбитиҥ. Сэтинньи ыйа, хотой ыйа буолбата, хотой ыйа, алтынньы ыйа. Сэтинньи ыйа буолаҕан байанай ыйа. Күнү көрөөччүлэрбит биһиэхэ бу чеппер оонньуубут. Оннуха биир команда биэтэкининэ оонньуу кириэхтээх. Оттон бу сырыга 12 баалы ылан Чыпчал уонна Сайдам команда таҕыстылар. Тэтимнээх хомойуох иһин Оттон бүгүн ааспатыбыт. Оттон билигин дьэ тэҥнэһии буолбутунан сибээстээн мин биир ыйытыы биэрэбин. Ол ыйытыыга бу чураны чугдардан ким бастаан хоруйдаабыт ол кыайыылаах буолуоҕа. Оттон өскөтүн баттаан баран сыстаҕына баттаабатах команда кыайыылаах буолуоҕа. Дьэрэ билигин маннык курдук ыйытабыт. Болҕойуҥ. Аан дойдуга саамай хотугу зоопарк аата. Аан бастаан Айтал баттаата. Саха сирэ. Саха сирэ диэн. Орто дойду. Эн хоруйуҥ Саха сирэ диэн. Биһиги хоруйу иһиттибит. Бүгүн онньу кыйылааҕынан Сайдым команда тахсар. Бүгүн биһиги студиябытыгар Петр Колковский ыалдьыттыыр, бука бара тураммыт ырыата тойукта истиэҕиҥ. Бүгүҥҥү онньу кыйылааҕа Сайдам команда. Сэтигүл. Баргытыр махтал. Хотур таптайар инна. Оғалчыя, мысқалчыя, намылыя, наскылчыя, Устар унгул долгулчыя, Оғор үктен хама-хама, Бәттәх-бәттәх кәлен ихи, Мехаманна тиен кәли, Табукчаммар көтөгүллү, Тохтолох бун өрүкүтү. Эн бикки, эн бикки, Үкке яхпит, эредиэхпит,